Despues ku e lei di parkeermeter a pasa den Parlamento, Gobierno di Aruba a firma e akuerdo ku e kompania ku lo ehekutá e proyekto na Aruba. Awor lo tin un bon struktura riba e parti di parkeo aki na Aruba. Públiko. A keda na kla kua ta e kompania ku lo hasi e proyekto di parkeermeter pa gobièrnu. Ku e kompania Odinsa, ku ta esun ku a gana e destaho públiko pa bai hasi e proyekto aki. Na e mesun momento ku nos ta firma ku Odinsa, Odinsa ta firmando ku Duitse Bank. Ta un firma, un firmamentu entre tres partido ku ta forma e konsorsio di e proyekto aki. Pa nos ta un momento hopi importante, no solamente pa desaroyo di e proyekto pa pais Aruba. Manera ku nos a splika den Parlamento anteayera ora nos a debatí ariba e kontrat ku a bai Parlamento, nos a splika ku e gobièrnu aki ora nos a yega nos a haya kuatro proyekto ku tin mas o ménos 30 aña den pipeline desde ku nos a haya nos status aparte ariba mesa di tur gobièrnu ku tabata promé ku nos. Un di nan ta renobashon, ekspanshon di hospital, e otro ta mudamentu di waf, e otro ta e Vierbansweg ku nos ta yama Green Corridor pa San Nicolas i e otro ta e Ringweg ku ta nos ta yama Watty Vos Boulevard rònt di Oranjestad. Tur kuatro proyekto nos Prome Minister a pone komo prioridat pa Aruba logra nan. Tur kuater proyekto lo kambia henter e panorama di Aruba den diferente sentido. Tantu e sentido ekonómiko, por ehèmpel Green Corridor ta bai trese hopi movishon ekonómiko pa e área di San Nicolas, pero tambe pa e aspektonan di di soshal. Ku bo ta bai renová bo pais, komo produkto Aruba bo ta duna un mihó pa pa bo turistanan ku ta bishitá bo, pero pa e kalidat di bida, espeshalmente Green Corridor pa pariba di brug, esaki bo no por ni kuantifik'é. Nos a debatí hopi ku oposishon i pa nan por realisá kiko e proyekto aki ta trese pa pariba di brug, meneer a splika. E parti economico cu e ta bay duna un un chens na diferente companianan cu establece na San Nicolas entre otro hotelnan cu ke bin na San Nicolas ta bay duna nan e oportunidad. E ta bay duna oportunidad pa otro empresanan por desaroya den e area aki pariba di brug. Pero e calidad di bida pa un ciudadano cu ta biba na hotel ta bay nifica hopi. E meta di e cambio di infrastructura den su totalidad ta e vision di e gobierno actual. Esaki lo marca historia den futuro. Proyectonan sumamente grandi, pa mi djis menciona algun di nan cu ta e expansion di hospital cu ta bira tres bia di locual e ta awe, e waf nobo di container, awor ki e green corridor aki ta proyectonan cu normalmente bo por wak uno di nan ta tuma lugar den bintisinco, trinta aña pa sinkuenta aña. Awor ki nos ta ehecutando tres di e proyectonan aki ku tur tres tin nan impakto sumamente grandi pa e bida sosio-ekonómiko na Aruba i tambe pa e posibilidatnan, oportunidatnan pa Aruba bai riba un otro nivel. Si bo tuma e karetera di San Nicolas pa Oranjestad, un karetera ku ántes tabata tin e parti bieu ku bo mester a bai mas pa sùit riba e brùg bieu, pero e parti mas grandi ta e karetera ku ta eksistí. Eseinan a wòrdu trahá ora Aruba ta tin un 40 mil hende, 50 mil hende i despues a bin e brug ku nos konosé nèt yam'é pa nòrt di Tela Aruba eigenlik ku a bin, si mi ta korekto, den añanan kuminsamentu 70. Ya kaba Aruba awe ta un pais ku tin mas ku shen, kasi shen dies mil hende i ku ta mira anualmente kasi dos mion turista. A keda ku e mesun aderei pa tur e desaroyo ku ta tin na Aruba. A bira tempu ku nos bai riba e otro nivel awor aki. I pa bo yega na e otro nivel, bo mester tin kambionan sumamente grandi pa sostené e desaroyo aki pa ku bo infrastruktura. Ora bo papia di infrastruktura no ta e karetera so, pero e kareteranan ta unu, pero dos ta, manera bo a menshoná, e e waf nobo di container, pero tambe bo hospital, tambe bo sentro di siudat, manera Oranjestad, San Nicolas. Tambe den barionan laga e progreso aki ta parti di e mehorashon di bida. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Tur e esfuerso ku gobièrnu ta trahando riba dje ta pa un mihó Aruba, pero tambe pa un progreso sostenibel pa nos futuro generashon.